Thawb. Koj tau nqis thawb os. Vauv tsis txawj ua li na, tus me vauv no. Tsav ib chim ces. Ok, lug na ho tau lauj. Nce kiag hauv no. Tus no yog yawg Hmoob Meskas los nquam nkoj rau kuv. Mus lawm pem toj mam los, koj tus me txawj txawj qhia kuv na. Tseem txawj nquam thiab os. Hmoob Meskas kuj txawj nquam nkoj. Hmoob Meskas txawj nquam nkoj thiab na. Caij dej nkoj hauv dej nab nyiaj na. Koj mam ua koj na. Txiv pab koj thiaj mus tau. Thaum peb khiav mus Thaib peb twb mus nyiag nkoj peb twb nquam ne. Tiam sis mas peb tsis txiav cov niag xyoob ntawd, tej ntawd peb coj los xiab ua xwb os. Niag dej nab nyiaj no ces zoo li no rau puag pem loj loj li loj dav li dav me nyiaj, me dej nab nyiaj ces npaum nkaus li dej nab khoom thiab os. Loj dav kawg thiab os. Me nab nyiaj no. Pem no yog lub pob ntoo. Muaj pab niag tim no, pab niag tim no yog pab niag xa dhau dej os. Tau, yuav no xwb.